Kampung sini lu kagak pada permisi. Apa lu kagak tahu kalau ini hari ini pagi juragan gua lagi ada hajatan? Bang, gede-gede si bambu betung tumbuh menyendul bersilang-silangan. Ini ada apa abang pada kumpul-kumpul bawa barang berserta rombongan? Ini hari ini pagi aye mau tahu dari mana mau kemana bawa rombongan segini banyak. Orang mana sih ini? Berisik banget lu. Eh, ini anak buahnya galak amat ini. Bang, sebelumnya saya mohon maaf nih kalau kedatangan saya sama Bang Oji jauh-jauh dari Ciputat kurang enakin hati di abang saudara semuanya, kita mengucapin, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, tadi kalau kata abang tumbuh menyundulnya bersilang-silangan, potong sebatang bareng-bareng kudu abang raut-rautin. Ini saya datang jauh-jauh dari Ciputat beserta rombongan bawa barang, udah barang tentu ada niat yang saya mau sampaikan. Oh, jadi abang datang kemari ada maksud dan tujuan. Apa begitu niatnya? Eh bang, kalau emang potong sebatang kudu saya raut-rautin petil jambu pelurunya buat si peltokan. Maksud tuh? Kalau abang datang kemari ada yang mau disampaikan, saya kepengen tahu emang kira-kira urusan apaan? Bang, urusan abang kagak tahu urusan apaan? Wah, saya belum tahu, saya lagi ngantau dipanggil kemari. Apaan? Oke, nanya nih. Jauh-jauh hari kita sama besan mau kemari, aku undang kamu bulan. Udah. Abang dengar barusan? Apaan? Kata juragan saya udah ngomong jauh-jauh hari. Udah ngomong. Iya. Sekarang saya mau tanya. Abang orang sini apa orang kontrakan? Kasih tahu, Bang. Dia nggak kenal gua. Ya, kasih tahu. Lah, saya sering nongol di TV, Bang. Apa? Oh, Sutri. Artis. Artis, ya, Artis. artis. Siapa? Sering nongol di TV. Kenalin. Siapa? Ridho Roma. Ridho Roma. Yang temennya biskuit kawan. Mau biskuit Roma, Bang. Oh, salah. Saya kata kali sama saudara. Bukan biskuit Roma itu mah. Oh, gitu. Bang, tadi kalau kata abang dia jago pelurunya buat si peltokan lontarannya berbining si burung merpati. Kalau mau tahu-tahu, saya datang jauh-jauh dari Ciputat datang kemari ada apaan? Udah barang tentu lantarannya si jantung hati. Lah, apaan itu? Jantung hati. Ya ampun, jawara mau mana jantung hati? Lah, Bang, saya bilangin di sini namanya jantung hati kagak ada. Ada, Bang. Oh, jantung pisang di kebun banyak. Mau saya petikin? Bang, ini bukan masalah jantung pisang. Abang kudu